setiap bulan Muharram nan diadokan. Urang nan datang mangkhalia bacan dosa muik. Oi gadang ketetu mudo ndak katinggalan. Oi gadang ketetu mudo ndak katinggalan. Jika kita menyambut tentang kemajuan, oi setiap tahun pembangunan makin nyata. Oi setiap tahun pembangunan makin nyata. Ada yang menurun sarato mendaki di Minang. Oi baitu bana sajaranan mengatokan. Oi baitu bana sajaranan mengatokan. Asa mulonyo agama Islam bakambang. Oi Syekh Burhanuddin dulunyo nan menyebarkan. Oi Syekh Burhanuddin dulunyo nan menyebarkan. Oi tak jadi perubahan. Oi kini piaman lah ada wali kotanya. Oi kini piaman lah ada wali kotanya. Kok hujan ameh oi kanduang di rantau urang. Oi kok hujan batu oi kanduang di kampuang kita. Oi kok hujan batu oi kanduang di kampuang kita. Eloklah kita yo sana aku pang manupang. Oi baitu bana pituah urang lantu. Oi baitu bana pituah urang lantu. Piaman laweh oi kanduang urang batabuik. Oi setiap bulan Muharram nan diadokan. Oi setiap bulan Muharram nan diadokan. Urang nan datang mangcalia bacan dosa muik. Oi gadang ketetu mudo ndak katinggalan. Oi gadang ketetu mudo ndak katinggalan. Oi baitu bana sajaranan mengatokan.